Чӑваш Енри фитнес-аэробика ушкӑнӗсем Шупашкарти маунтинбайк центрне пухӑнчӗҫ. Унта ҫак спорт енӗпе республика чемпионачӗпе первенстви иртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем регион чысне Атӑл тӑрӑхӗнчи тупӑшура хӳтӗлӗҫ. Турнирта 50 ытла команда вӑй виҫрӗ. Иртнӗ ҫул спортсменсемшӗн ҫӑмӑл пулман. Пандемишӗн чылай ӑмӑртӑва йӗркелемен, ҫапах та ҫамрӑксем ӑсталӑха туптама пӑрахман. Эрнере виҫӗ-тӑватӑ хут тренировка ирттернӗ. Сӑмах май, ҫак тупӑшӑва вӗсем пӗлтӗр ҫуллах хатӗрленме пуҫланӑ. Чылай вӑхӑт тренировкӑсем инҫет мелӗпе пулнӑ. Эпӗ тахҫанах ҫӳреп, виҫӗ ҫул. Эпир самоизоляци вӑхӑтӗнче компьютер тӑрӑх тренерпа ташласа шпагат лартма вӗреннӗ. Ӑмӑртӑва Шупашкарсӑр пуҫне Етӗрне, Ҫӗмӗрле, Канаш, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑррипе Патӑрьел тӑрӑхӗсенчи ушкӑнсем хутшӑнчӗҫ. Палӑрас тесе спортсменсем ятарласа костюмсем ҫӗлеттернӗ. Ҫамрӑксем ансат мар хусканусене пӗр пек тата харӑс тума вӗреннӗ. Командӑра ҫакӑ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Командӑсене хакланӑ май вӗсем хусканни вӗсене тимлӗх уйӑратпӑр. Командӑра ташлакансен пурин те пӗр пек хусканисем пулмалла. Хӑйсене мӗнле тыткаланине пӑхатпӑр. Куҫӗсем артистсем пек ялкӑшаҫҫӗ-и? Ӑмӑртӑва хутшӑнакан ушкӑнсене степ-аэробика, аэробика, хип-хоп дисциплинӑсенче хакларӗҫ. Республикӑри фитнес-аэробика федерацийӗ паянхи куна 7000 ҫынна пӗрлештерет. Тренировкӑсемпе ӑмӑртусем ирттерме Чӑваш Енре пӗтӗм майсем туса панӑ. Фитнес-аэробикӑпа эпир 2010 ҫултанпа туслӑ ӗҫлетпӗр Оксана Юрьевнӑпа. Яланах вӑхӑт пулсан килсе килме тӑрӑшап ҫак соревнованисене. Вӗсемпе пӗрле курма, хавхаланма. Чӑнахах та ӗнтӗ ҫак вӑл питӗ кирлӗ, питӗ кирлӗ пирӗн ачасемшӗн, питӗ кирлӗ пирӗн внуксемшӗн, питӗ кирлӗ чӑнах та ашшӗ-амӑшӗсемшӗн те. Ҫавӑнпа та ҫак спорта тата та малалла та аталантарса пымалла. Пирӗн республикӑра чӑнах та ӗнтӗ аталанма майсем пур, пирӗн спорт керменӗсем пур, пирӗн лайӑх тренерсем пур. Мала тухнӑ ушкӑнсем республика чысне Атӑл тӑрӑхӗн чемпионачӗпе первенствинче хӳтӗлӗҫ. Ӑмӑртусем пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗш, ҫиччӗмӗшӗсенче Шупашкартах иртӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов.